Arkadaşlar normal çeşme suyunun içine mantolama sıvası koyuyorum. Onunla harcım yapacağım. Normal çimento miktarımızın 1/3 kadar arkadaşlar su ilave ediyoruz. Fazla koymayın, çok cıvık olmasın, çok tatlı olmasın. ...10 kilogramlık bir çimentoya yaklaşık 3 kilo su yetecektir. Dur o, kamera önüne geçmiş. Babam bunu sarı. Arkadaşlar karışımımızı hazırladık. Ben hemen sürme işlemini de yaptım. Biraz sıcak bir havada çalışıyorum. Harcımın kurumaması için hızlı biraz davranmış oldum. Kusura bakmayın, bu arada size harç çekme işlemini gösteremedim. Yalnız arkadaşlar harç çekme işlemi normal klasik. Çelik madamla en fazla 2 milim kalınlığında bir harcımı çektim duvara. Başta gördüğünüz gibi mantolama harcıyla malzememi hazırladım. İnce, taşsız oluyor. İçinde fazla pıtırcık mineral malzeme olmuyor mantolama sıvılarında. Bu tür İtalyan sıvı uygulamalarında ince bir harç lazım arkadaşlar. İçinde fazla mineral, taş parçacığı olmamalı harcımızın dekorumuzu yakalamamız için. İnce malzemeyle harcımı hazırladım ve duvara 2 milim geçmeyecek şekilde ince bir şekilde harcımı sürdüm. Arkadaşlar bu ben özel profesyonel aparatlar da var bu noktacık pıtırcıklı görüntüyü vermek için. Yalnız ben halı fırçasından istifade ettim. 2 ayırdım el halı fırçasını. Kafanıza göre arkadaşlar sağdan sola veya da soldan sağa doğru bu akıntı şeklini verebilirsiniz. İtalyan sıvının olmazsa olmaz arkadaşlar bu akıntı şekli. İşlerini sonraki göreceğiniz aşamalarda dolduracağız farklı renklerle. Kombine edeceğiz. Güzel bir dekor çıkacak. Çok hoşunuza gideceğini ümit ediyorum. Daha önceki yaptığım çalışmada aynı şekilde beğenmiştiniz. Bu da çok hoş olacak. Bunu arkadaşlar evlerinizin içinde, hollerinizde, oturma odalarınızda, misafir odalarınızda çok güzel bir görsel sağlar bir görüntü. Süper bir çalışmadır. Evet, bu aşamada spreyleme yöntemiyle arkadaşlar suyu sıkıp yüzeyimizi yumuşatıyoruz. Çelik malamızla yüzeyimizi ekstra bir düzeltme yapacağız. Şimdi asıl görüntüyü yakalayacağız bundan sonra. Spreyimizi sıkıyoruz. Bunda arkadaşlar bu spreyleme olayı önemli. Yüzey çünkü bekledik birazcık. Bu işlem için bir 15 dakika kadar bekliyoruz. Yüzeyin biraz çekmesi gerekiyor kendini. Ondan sonra arkadaşlar çelik malamızda fazla bastırmadan ve çelik malanın yüzeyine harç değdirmeden diyelim şöyle yani harç çelik malamıza bulaşmamalı. Sıktığımız suyu hem yüzeye hem çelik malaya sıkıyorum. Kaygan bir yüzey oluşmalı. Yüzeyimizin pütürlü yapısını bastırıp minimize ediyoruz. Sadece gözenekler, delik gözenekleri kalıyor. Onlara da malzememizi istediğimiz varak renkleri doldurarak arkada farklı bir çift veyahut da 3 renkli kombine renk karışım yapacağız. Çok hoş bir görüntü çıkacak birazdan. Sprey su sıkarak iyice yüzeyimizi çizilmesin diye yumuşatıyoruz. Daha kaygan olsun diye. Aynı spreyleme yöntemi arkadaşlar malamızı da yapıyoruz. Malamız harç toplamamalı. Yüzeyde arkadaşlar olabildiğince mala izi kalmamalı. Buna çok dikkat etmeliyiz. İtalyan sıvıda. Yüzeyimiz ayna gibi olmalı. Malamızı fazla bastırmıyoruz. Kaygan bir şekilde. Hareketlerimizi yapıyoruz. Olabildiğince mala izini kaybetmeliyiz. Bu yaptığımız dekorasyon arkadaşlar dünya çapında meşhur bir dekorasyondur İtalyan sıvı. Yaygın bir dekorasyondur. Pek çok gösterişli evlerde bu sıvayı görebilirsiniz. Çok güzel bir görüntüsü oluyor bittiğinde. Başlı başına bu şekilde bırakmak bile güzel bir dekor Arkadaşlar sağlıyor. bu tür uygulamalarımızda şimdi İtalyan sıvamızı yaptık. İşlem kurudu. Biraz onu da gösteririm. Her zaman diyorum Polyzolon binder veyahut da Dryfix binder veyahut da Universal Astar arkadaşlar kullanacağız.
direği dışlandırarak 100 gram arkadaşlar astar koyuyorsak, ben burada polizolon kullanıyorum. 100 gram arkadaşlar astar koyuyorsak 7 katı su ilave ediyoruz ve ona göre ayarlarsınız. Bu malzeme arkadaşlar yüzeyin emiciliğini azaltır. Dolayısıyla boya sarfiyatınız azalır. Aynı zamanda yüzeyiniz dış cephede ise dış etkenlerden de korunmuş olur. Yüzey su emmez. Bizim burada yapma amacımız boyayı duvar az emsin. Duvarda alaca bir görüntü çıkmasın. Çünkü bu astarı sürmezsek direktman sıvaya boyamızı uyguladığımız arkadaşlar sıva bir anda boyayı emebiliyor. Emdiği için sıvanın içinde istiyor boya. Bu olmamalı. Boya sıvanın yüzeyinde kalmalı arkadaşlar. Amacımız, bunu uygulamaktaki amacımız bu. Önce bunu sıvaya emdireceğiz. Yüzeyimiz su emişsiz, boya emişsiz hale gelecek. Sonra boyamızı uygularsak boyanın gerçek tonlarını yakalamış oluruz. Arkadaşlar bu dünyaca ünlü İtalyan sıva. Evlerinize de çok yakışacağını düşünüyorum. Bu sıvayı ben şahsen çok seviyorum, İtalyan sıvayı. Çok güzel bir atmosfer sağlıyor mekanlara. Buraya bu İtalyan sıvayı yapmayı umuyorum. Şimdi üzerine astarımızı süreceğiz. Yüzeyin boya emmesini azaltmış olacağız arkadaşlar. Ben bunu mantolama sıvasıyla yaptım arkadaşlar, yüzeyi, harcını. Sıvamızı pek çok malzemeyle yapabiliriz. Yalnız dış cephelerde, iç cephelerde de benim tavsiyem bu İtalyan sıvada çimento bazlı sıvadan başka arkadaşlar denemeyin. Mantolama sıvası veya da fayans sıvası türü malzemeler arkadaşlar. Veyahut da özel harçlar var. Çimento harçlar var. Onlarla yapabilirsiniz. Bu İtalyan sıvası sadece bu malzemelerle olur. Alçıyla olmaz. Buna dikkat edin. Tamamdır. Giriş yaptık. Sayın az bir şey kaldı. Tamamdır. Arkadaşlar polizon uygulamamız bitti. Burada ben polizonunu uyguladım. Siz dediğim gibi diğer aslan malzemelerini uygulayabilirsiniz. Yüzeyimiz birazdan kurur. Kuruduktan sonra üzerine gümüş parak süreceğim. Üzerine altın aralarına, deliklere altın atacağım. Altın rengi varak boya. Süper bir görüntü çıkacak. Sonunu bekleyin. Çok güzel bir görüntüyle karşılaşacaksınız.
Arkadaşlar bu aşamada yüzeyimiz kurumadan hemen fazla sarı boyamızı, altın rengi boyamızı alıyoruz. Tekrar üzerine gümüş boya uygulaması yapacağız. Olabildiğince süngerimizi nemlendirip fazla altın rengi alıyoruz. Bizim burada amacımız alttaki girinti kısımlardaki altın renginin kalmış olması. Yüzeyde arkadaşlar düzeltmeler yapacağız. Evet, bu haliyle daha güzel oldu. Şimdi üzerine tekrar arkadaşlar gümüş uygulaması yapacağız. Su bazlı arkadaşlar gümüş Fashion Art boya. Arkadaşlar bu aşamada boyamızı sulandırmıyoruz. Sulandırmadan tekrar yüzeyimize gezdiriyoruz. Bir miktar sarılarımız kapanacak ama dediğim gibi içindeki girinti kısımlarda kalan sarı boyanın, altın rengi boyanın arkadaşlar kalmış olması bizim için önemli. Evet, süper görüntüler çıkıyor meydana. Tablo tadında. Burada arkadaşlar maksat girintilerdeki altının aradan böyle zengin gözükmesi. Komple sarı şeklinde gözükse arkadaşlar olmaz dekorasyon. Yüzeyimizi tekrar gümüş varakla kapatıyoruz. İçindeki altın varak renkler yüzeyinden gözükecek. Gerekirse bu uygulamayı arkadaşlar birkaç kez yapacağız. Arka planda hafif altın rengimiz gözükecek. Bir 10 dakika sonra arkadaşlar kurumasına bir takip. Bu boya çabuk kuruyor. Arkadaşlar bu boyanın özelliği aynı zamanda çabuk kuruması. Elinize dahi bulaşsa hemen kurur. Elinize hemen yıkamanızı icap eder. Mümkünse sünger eldiven takın uygulamalarınıza. Su bazlı olmasına rağmen müthiş yapışkan bir boya. Dış hava şartlarına da arkadaşlar dayanıklı bir boya aynı zamanda. Evet, bir kat daha şimdi uygulamaya başladım. Yavaş yavaş yüzeydeki fazla sarı altın rengi görüntüleri kapatıyoruz. Sadece deliklerde gözükecek şekilde altın rengi kalıyor arkadaşlar. İşinizden güzel tarafı da burada. Geri planda altın rengin gümüşün arasından sırıtacak bize. Süngerimizi arkadaşlar olabildiğince yüzeyde gezdirelim. Bir alanda sünger gümüş rengi kalmasın. Olabildiğince dağıtın boyamızı. Yalnız süngerimizi burada bastırmadan yapıyoruz. Aradaki altın renklerini örtmemeli arkadaşlar. İçindeki altın renklerini örtmemeli. Süreceğimiz son kat gümüş boyamız. Arka planda göz kırpmadı bize altın rengi. Baştan yapacağını sonradan yapıyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. İtalyan sıra uygulamasıyla karşınızda oldum. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda inşallah görüşmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar videolarıma beğenip like atmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir.